What is up, beautiful people of Venda? Ro vhuya ri Active Build and Deco, Thohoyandou, Sabina Plaza. Ndo vha farela dzi power tools. First we have the Black and Decker large angle grinder, 2200 watts, i khou ita 1500. Wow. Ra ḓa ra fara hammer drill, eh hammer drill i kwasha tombo ḽiṅwe na ḽiṅwe na luvhondo luṅwe na luṅwe, ndi ya trade professional, i khou ita 2850. Wow. Ra ḓa ra fara petrol chainsaw ya 25 cc. Arali vha na miri muḓini wavho, vha khou ṱoḓa u wisa kana vha ṱoḓa u thoma business yo wisa miri, vha ya i kokodza nga 2300 na hanefho. Ndi wow. Ra dovha ra fara circular saw ya Fragrel, heino ndi 1400 watts, i khou gidima 1500. Mabogisi a ngo to ḓala o salaho, kha vha gidimele Active Build and Deco, Sabina Plaza, vha ṱuwe na mabogisi. A ri nga vha kaleli, vha ḓo to ḓi kalela.